Esimbulele. Uvela phi lo? Bayazi andimazi lo mfana, ufike ngobusuku apha. Wafika wathi ufuna ulala, ndathi hamba. Bathatha ngoku. Kodwa bebashe. Somlalisa nje iketle yam yona uze nayo. Hayi andimazi kaloku. Into ayithethileyo qha yena udiniwe, ucela ulala. Udiniwe. Khalela ngantoni ngodinwa kwakhe? Andikhalela kudinwa kwakhe mna apha, mna qha ndifuna iketle yam apha. Ugqiba kwakhe aphuma phele endlini am. Awuyazi kaloku noba uyithathile. Simbulele, uhleli nje nyayi mama, nyayi mama. Ndifuna iketile yam mna. Ahambe lo mntu. Awuboni ndiphare. Uzopharazela nje apha kule ndlu. Usawuzawuthi na? Ndifuna iketile yam mna Simbulele. Andikhathalanga loo nto yakhe yoba walala wadinwa. Makavuke. Masambe, somusa. Hayi masambe. Rhasis. Qala kakubi endlini apha. Shini chat. Yeah, my baby, baby. Ngibona wena ngibalo valo, ngibalo valo, ngibalo valo. Xoxa ngibona wena ngibalo valo, ngibalo valo, ngibalo valo. Xoxa ngibona wena ngibalo valo. Hey, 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 hey. Upstand bhuti. Vuka, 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 vuka. Vuka. Bayixesha. Nyani ixesha. Ixesha lixesha lento yoba ngaba mawuvuke uzise iketile yam le uyibileyo wahamba woyithengisa. Ketile. Kandithathe ketile mna Sim. Uthetha ngantoni? If awuyithathanga laa ketile, ubuphi ezi ntsuku zakhe? Hmm? Sim, Because wena uthe woduka apho kwaduka neketile. hayibo ndiphume apha mna ndiyobethwa ngumoya bra. Xa ndithe xa ndibuya ndayiphinde ndayibona indlela ndalahleka. Uyazi njani ke ngoku? Because ufikile izolo ebusuku. Kaloku ndadibane nenye ifemeli phaa then ke ngoku yandihlalisa ndayicacisela into eyenzekile kwafumaniseka uba bayakwazi apho bandizisa. Hey, hayi ndiyalingwa. Bayakwazi bathi Simbulele obuvuvu buthethwa ngelo eliphara eli anaxesha lalo mna. Jonga apha, vumbuluka wena apha qha. Ndifuna iketle yam mna apha today's date not ngenye imini. Naxesha lobuvuvu buthethayo. Masambe Simbulele. Naxesha lalo mntu mna. Ketle yam qha mna ndiyifuna apha. Ayimili inyawo esiketile. Rhasisi. Sakhalela iketile kodwa sazathatha nebhedi. Uhlalelele phantsi kwale ndawo awuva umthandazo kababa uthi mingo suka lapho. Oliya yonke le lali ke kwathola lo kwamathola. Thole, not Thole man. Eh, umuntu. Oh nalamso phezulu Hayi bo kokwenu. mzala. Hayi bo khazini ayuliya. Hayi suthi hayi uliye ngodlula ngathi Kunjani mntase? Ngodlula ngathi andiboni. Eh akasoze. Right. Hayi ndizomxelela umakazi awusemhle. Ya ndimhle ndi right man. Ndi right. Hayi ke usenjela ndindala. Yapi? Hayi suka ndiyapha ezantsi egadini. Bye bye. Ubuso malume. So. Yho. Ndakwelo. Banyona. Nosipho umzala wami kuyathakatha okwabo lo mntwana. Oh. Oh, akwenu. Hayi umzala. Abona nanxakola ntoni kubo. Umntana uyambona uba usase ngobuso ezweni phani kafika unebhokhwe endala apha ehlala apha imane imkrwitshele kurontabile wayo. Akho loo nto. Uyajola mntana na umntu wakho. Ungena phi kuloo nto wena? Hayi man fonini. Yabona ke. Hey. Yabona ke. Liya uslow sometimes wena. Xa ndibuza into khandiyibuze uba kutheni ubuza loo nto Liya. Ungavele undidubuleke. Because apha into ziyenzeka Liya. Usitoti ngoku le mihla. Dibana namntana mhlawumbi uyagwindwa phaa ndithini. Ndimyeke bhoza loku awufunanga undixelela wena. Akho nto ithethayo. Njani? Kusondele phaa wena, umzala wam lo. Hayi mntana boy, andilambe ngelo hlobo. Le nto ndithi kaloku kuwe khandikhuphe sikhe singene ilali, ndibone iintyatyambo zalapha, ndikubonise uba ndibani mna. But yena bona yena, xa usithi niyazalana ndiyava nikhwazana ngomzala apha wasekhaya liya, don't stress, yeva. So nenzeni, hayi so nenzeni shem. Awuzikwenza, ubungazikwenza nto nangoku. Ngumzala wam, iphela kanjalo. Umzala wam ngumzala wakho nawe. Yes, kodwa umzala, hayi sawubonakala nimgadi. Uqhatha nto? Like security liyaliya sibadumo li. Gender based izawufuna ipheliswe kwasithi. Uthi xa ubona into wrong uthi ayima udini. So mna lwa mgada. Mgada. Fonini ndiyacela ke ndoda xa sewusinxibile isilamba sam uphinde usisifase because uyayazi uba ndizawuhamba ngaso but ufuna ibe ngathi ndizokwenza eziveyiko kwenu. Ndiyacela khasikhulule isilamba sam. So usathi uthole likabani yho ithole lonke le mathole wonke lo. Mathole not ithole. Oh. Hayi shem. Kondise abalila kwendawo kusela kuyo. Yo uthe ibhiya 50 rand apha. Uthetha. Balo mfana lo, esigama simpika made in China lo, wasimzansi akalo plus anathu ubusuku bonke makhale namba udabuka ijazi ube manzi phansi asha amadama namanzi amadama namanzi. Hayi Sister P. Right kodwa. Hayi ndiyabuza Sister P. So nawe uzongcwasa, nawe uzongcwasa, uzoplita. Sister P uthetha ngantoni? Ubekwe yintoni eyadini yam? Ufuna ntoni apha? Ufuna ntoni apha? Uthetha ngantoni? Ndiza kuncwasa Sister P mna. Then ubekwa yintoni apha? Wena wena nguwe lo uxelela uCheers uba makaze apha azondiphambalela eyadini yam. Xela ngelove, ilove enukayo, enuka ikawusi. UCheers uze apha. UCheers uze apha. Awuyazi wena. Hey, uyanyuba. Bibibi, mcingele mani uCheers, unobuchamekile. Sanundiqhela kakubi. Sanukundiqhela kakubi. Hey, uyanyuba still again. Again uyanyuba. Ah, kaloku maphephepe sothi ndiyanyuba intoni ngoku? Okay, awunyubi ke uyabhunyuka. Maphephepe intoni mani? Ubekwe yintoni apha? Uzothini apha in my perimeter? Ufuna ntoni apha? Yazi maphephepe bendizokubalisela apha ukuba uyihlo ubawukazi ufumanekile. Wena ngoku andiyazi loo ndibalisela yona ngomaphephepe. Ah, irrelevant njani le nto kum? Hayi kaloku. Ndimkhathalele ngantoni uRhadebe mna wakokwenu? Walahleka, wabuya, wanyuka wayezulwini, Sisi B. waphinda wehla, wanguYesu. Ndingena phi mna? Sis B apha ndenza. Where do I enter? Sis B apha ndenza ubuntu. Do you remember mos bendikubalisela uba uyihlo ulahlekile? Ngoku ndiyabuya ndithi ufumanekile nankuya kuliya ezilalini kuCentane. So I'm happy man. Khawube happy nawe Sis B man. Hey, hayi ke again ndithi ngeke wakhange uzihluphe because andingeni ndawo. I don't care. I don't care. Eh kodwa Sis B. Ufani man wena, ufani. Read my lips. Okusalayo ihlo simfumene kuyo yonke loo nto leyo qha. Ukhona ufumanekile. Wena ngcole qithi. Ukhona uyihlo. Done. Benzokubalisela loo nto futhi B. Whether uyayithatha okanye awuyithathi, nobhadi andingendawo. Otherwise Sis B uyayazi man. Nakanjani? Hayi sister mna as long as ndikuxelele uyihlo usafe, alright. I don't care, Andiyikhathalelanga nye into nayi. Alright, hayi Yeah. kulungile ke wethu. I hope uzobuya behave. Alright. Khawuza apha bhuti. Yintoni ngoku? Khawuza, khawuza, khawuza. Khawutsho. Yintoni? Lo mbani ule nto? Ukhona umeza? Hayi kaloku B. Awukwazi. Umeza after wamphula intliziyo wena zange baphinde abonakale. Gone, nyamalele. Ngoku uzawunibuza njani? Mamela ke, the reason ndikubuza is because I know ukhona. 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 Mamela, ndifuna uzukhukhuye mani pha. Ndiye phi? Uyomjonga, ndithi uyomjonga. Ndiyomjonga phi? Kutheni usikungxole? Hayi kaloku phi ndiyabuza ndiyomjonga phi ndingene endlini engekho. Cause akekho. Mamela ndikubalisele. Izolo ndimthe si ngaba eqhumisa ibomfire yomlilo omngakanani. Phi kwakhe? Pha kwakhe eqaba izinto. Esenza izinto engingazaziyo. Pha ndiyaqonda ke into yokuba Uyandithakatha. Bi mani, awuxoki mani. Oh, he wants the love back. Akasoze alunge ke apha kum. Kum, he will never. Asoze alunge. Uthi ulusu ukhona. Hey, umlilo mngaka. Ndathi indlu kaMary. Nam bendikhe ndabona mani. Ubathi Mara ndikosho. Kaloku uyaxoka na umthetho lwakho bhisa ulibala. Uzandiphambanisa. Asendisitsho. Ungazibuphinde. Ungazibuphinde. Ndikuxelela uba itshomi yakho ikhona ungixelela bobhanxa. Ndithi sendisitsho. Zakukholelwa njani bhisa ukwazi? Yiya phaa uyozibonela ngaba bakho. That is how you want to believe. Khona. Okay, bafana. Okay, akho ngxaki. All right, sure. Inoba yiloo nto be. Ah mane, asendinomthemba ke lona. Hey, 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 hey. Nanku lo mntu wathatha izihlangu zam. Molo mfondini. Whatever uyifunayo ayikho. Ubufuna uSim, akekho. Ubufuna umama lakho, akekho. Mfondini, andifuni yonke enye into le uyibalayo. Ndifuna izihlangu zam ezozithathayo. Okay, ndakubona ke ngoku kuse uyilagave ndiphi izihlangu ne? Hayi, hayi, hayi. Hayi, Zange ndikuphe ndiyakubona, isihlangu. mfondini. Zange ndikuphe isihlangu. Wazirobha izihlangu zam. Ndakubona uba unxibe nezinye Andifuni izihlangu zam, namhlanje mfondini. Brian ne. So that means uzondipha nazo. Eh? Oh, Andingofata le nto kuthiwa Christmas. bububele kodwa unayo mntakwethu mabamsana. Andingofata Christmas, andiphisi ngazihlangu. Khulula, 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 khawuleza, khawuleza, khawuleza. Khulula ihlangu fani. Sekona khulula ihlangu nongo. Heyi, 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 kuqhubeka ntoni apha kule geyithi? Ah, sister, hayi, hayi, no, umdlalo, umdlalo, sister. Umdlalo. Ngumdlalo? Ja. Sanuzodlalela egeyithini yam ke. Hambani apha, foki, hambani. Xolo, mama, ngizokubheka. Indawo yodlala le. Xolo mama. Ji. Mfondini, sekona khulula ihlangu mfondini. Ndakuvula umandela entloko ngoku mamela. Khawuleza mfondini nongoku. Yes, sesiligazi. Mfondini, mfondini, sabe isihlangu, sabe isihlangu. Hey, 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 hey. Funa kuphuma abantu futhi. Krazula intloko wena, krazula intloko uyeva. Mfondini, khawuleza, khawuleza. Yes. Siyahamba, siyahamba. Ingathi akekho amadoda. Etshezi! Tshezi! Amadoda. UTshezi apha ndihamba naye sikhangela uyihlobo. Le ntwana ngafike ndiyancwasa yona. Ndiyavuma uTshezi mdala ndizamqhekeza mna. Ingathi akamameli. Yetshezi! Tshezi! Amadoda. Yetshezi! Itixa notixa le nto apha. Ndingumntwana. Tyhini fondini, Tshezi! Kwenzeka ntoni uhamba ngeenyawo fondini? Ezindirobhile ntwana man. Zikurobhile. Hey, Ya, zikurobhe kancinci. Ngezukuthathele yonke le nto yakho Tshezi, impahla yonke. utsho. Kona Tshezi ubhadle unayingqondo Tshezi. Khawutsho ubhadlile. Ndinayo ingqondo, ukho umntu ongenangqondo. Haka. Ndingakwazi uhamba esitratweni engenangqondo. Tshezi, ubuyofuna ntoni kumabhibhibhi? Ngoku uthe kuthiwa ndihamba nawe nje uyondithethisa wena, wena uyancwasa wena. Besingakhangela ihlo. Hayi ufuna kuthini? Ndiyabuza Tshezi, ayilo gama lam elulinyelisayo wena. Umabhibhibhi ngoku uyathukusela, yi ucimba nam ndiyamfuna. Suthula ndiyathetha fondini. Encwasa intombi mfondini. Iyancwasa intombi, uzayincwasa xa uhamba nam ngoku Tshezi. Jonga ke wena, ubufuna uxabana nam utsho siyavana. Ndakuphinda wena Tshezi. Nonsense man. Nonsense. Tyhini. Jika emva kwam ngoku. Jika emva kwam. Yasas. Hey, Kubando, Masudi Lafo, Fuyolo, Yale we love you. I do Bible, Fede Milanga, Sfelanga, with Astro, Fute Kako, so easy, easy, Campsis. Afune Danis, Mixan, Mjito, accomplices. Afune Papa, Mapapa, the helicopters. Waputa Luta, Nanis, Yabuya, like Hamasis, Kamasis, Suputa Luta, Ngabuya Pagamis. Will you be my one and only sister, and Sanganis, Unkulunkulu, Wahlanganis? Ngawanakile amahita bazosela ngama-chainsaw bezama ukuhlukanisa ah phofu sasela babasenze nix ah zithumela bomalume ususo bamisisi na hopeful abazali bagrand khule ngami uvofule ilove ngami yamkhulu mama yeah.